Hello and welcome to the second edition of the Renew Wales podcast, where we chat to inspiring and interesting people from within our wider network. This conversation with Iwan Edwards will be conducted in Welsh and will appear with English subtitles when it is published. Felly, prynawn da Iwan, siwr o'i ti heddi? Prynawn da, Delyth. Ie, dwi'n dda iawn, diolch yn fawr. Falch o gallu siarad efo chi. Gwych, gwych. I ddechrau, dweud wrthyn ni tyma bach am dy gefndir o ble ti'n dod, pa fath o fagwraeth ges ti, beth sydd wedi dylanwadu arno ti, moyn i lai, fel i ti wedi cyrraedd lle wyt ti nawr? Wel, oce. Wel, hogyn o ddimbych yn reiddiol. Dad yn dod o Prion, mam yn dod o Llanreuad, ac eisiau ysgol lleol Tymor Nant, ysgol Gymraeg, gynradd, yn Dimbych, a wedyn ymlaen i ysgol Gran Clwyd yn Llanelwy ar ôl hynny. A wedyn wneud lot o bethau hefo chwarae tu allan a ffrindiau a bywyd hapus iawn yn tyfu fyny yn yma yng Ngogledd Cymru. A wedyn, ar ôl hynny, y cyfle i fynd i prifysgol, a nes i fynd i Lancaster i astudio ecoleg. O'n i'n gwybod o oedran reit ifanc, rhyw 11-12. Dwi'n cofio darllen llyfr gan David Attenborough, ac roedd sôn am bobl oedd yn gwneud bywoliaeth allan o astudio fyd natur, a meddwl, mae hwnna'n swnio fel rhywbeth diddorol i wneud. Felly o'n i'n gwybod bod fi eisiau bod yn ecolegwr o rhyw fath, o oedran ifanc iawn. A wedyn, fel o'n i'n deud, cael y cyfle i fynd i Prifysgol Lancaster i astudio, ac 3 blynedd gwych, llawn hwyl ysbryd yn fan'na. Ar ôl graddio, mynd i drafeilio wedyn. Eisiau gweld chydig bach o'r byd, eisiau cael profiadau, ac blasu diwylliannau gwahanol, cyfarfod pobl gwahanol, ehangu'r profiad bywyd, dwi'n meddwl, oedd yr bwriad. A wedyn, ar ôl mynd i drafeilio, dod yn ôl, a bob tro o'n i'n dod yn ôl adre, o'n i'n ffindio fy hun yn edrych yn bres. Un o'r jobs hawdd i mi wneud oedd garddio. Nes i gychwyn garddio yn ystod y gwyliau'r ha, a wedyn yn ystod yr adegau pan o'n i'n dod adre o rhyw bloc o drefeilio, o'n i'n byw adre efo mam a dad ac yn garddio i ennill pres. Ac felly ddoth y diddordeb mewn garddio allan o angenreidiwdd mwy na ddim byd arall. A wedyn, ar ôl ychydig amser yn trafeilio, nes i benderfynu bys i'n licio gwneud garddio yn iawn. Felly, mynd i'r Coleg Garddwriaeth yn Llaneirgain, Northern Horticultural College, Welsh College of Horticulture, fel oedd o adeg, ag astudio sut i fod yn gynlluniwr gerddi. A wedyn, tra ni yn astudio fan'na, o'n i hefyd yn gweithio fel garddwr mewn hen gardd Victorianaidd wrth ymyl Llandudno. Felly, oedd hwnna'n dipyn o job, cael chydig o gydwisedd rhwng y gwaith a'r gwaith astudio hefyd. A wedyn penderfynu, wedyn bod fi'n mynd i setlo lawr, ag edrych am waith oedd yn gyfuniad o niddordebau, ond hefyd yn rhywbeth oedd yn nalluogi i fod yn beth sy'n ei ddeud? Edrych am waith oedd yn adlewyrchu yn niddordebau yn ogystal â'r cymwysterau o'n i wedi gael dros y blynyddoedd. A wedyn cyfle yma i mi gael swydd hefo Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru. Felly nes i gychwyn... Beth yw'r rôl gyda nhw ta? Wel, nes i gychwyn efo nhw yn 2009, ac mae'r rôl wedi newid dros amser, ond
yr un peth sydd ddim wedi newid ydy'r elfen rwy'n yn mynd allan i'r gymuned i weithio efo gymunedau ac i weithio efo addysg hefyd. So gweithio efo ysgolion, gweithio efo athrawon ac yn gwneud lot o waith gerddi cymunedol. A wedyn falch iawn o'r cyfle mod i wedi cael i weithio hefo'r Ymddiriedolaeth Natur oherwydd mae wedi agor byd i gymuned o bobl sydd yn byw yng Ngogledd Cymru sydd yn angerdd go iawn am byd natur, am fywyd gwyllt, am byw yn gynaladwy, am barchu beth sydd gennym ni yma yng Ngogledd Cymru a wedi mwynhau pob un diwrnod o weithio efo'r Ymddiriedolaeth Natur. Dwi'n meddwl bod newid hinsawdd yn cael ei wai yn naturiol i mewn i'r swydd yna. Dwi'n rhywbeth sy'n oherwydd y diddordeb sydd gyda pobl y myd natur. Mae'r ddau beth yn ffitio'n dda iawn. Ynddi, swn i'n dweud bod nhw, Delyth, maen nhw yn ffitio'n berffaith i ddweud i gwir. Dydy un ddim yn gallu bodoli heb y llall. Felly mae yna croesi drosodd o be dwi'n neud i'r cwestiynau mwy eang, byd eang, o ran cynhesu byd a effaith tŷ gwydyr ar y blaned. Dwi'n meddwl bod lot ohono fo'n dod o'r sail bod rhaid paratoi ar gyfer dyfodol sydd yn hollol ansicr. Ac mae o'n ansicr i ni, ond mae o'r un mor ansicr i fywyd gwyllt hefyd. Ac heb gynefin neu systemau naturiol, felly ni ddim gobeithio goroesi yn y dyfodol, oherwydd mae'r systemau yna wedi datblygu dros miliynau o flynyddoedd. Dwi'n meddwl beth ni'n cychwyn ffindio wan ydy llai iach ydy byd natur a'r systemau ecolegol yma sydd yn cynnal ni. Y mwy o broblemau sydd yn mynd i ddod. A mae coronavirus yn un enghraifft amlwg i'w ddefnyddio. Dwi'n meddwl mae resilience fysa'r gair yn Gymraeg, yn Saesneg dwi'n meddwl. Felly, bod yn hydwyth am hynny, yn ein cymunedau, ond hefyd yn hydwyth hefo'n ecosystemau ni. A rwan ydy'r amser i gychwyn i baratoi am hynny. Felly codi ymwybyddiaeth o'r materion yma yw prif bwrpas dy rôl di gyda'r ymddiriedolaeth? Y prif bwrpas ydy... Mae'n anodd yn dydi pan mae rhywun yn sôn amdano be maen nhw'n gwneud, cos mae'r gwaith mor amrywiol. Ond, ar un ran, gweithio efo cymunedau, creu gerddi bywyd gwyllt, creu perllanau, ffrwythau newydd, creu ardaloedd gwyrdd lleol, creu dolydd blodau, creu cynefinoedd a gwella ar safon yr rhwydwaith gwyrdd, y green infrastructure sydd yn yng Nghymru. Oherwydd mae'n hynod bwysig bod pawb efo yr gallu i gael mynd i gerdded neu i fod yn rhan o fyd natur. Yma yng Ngogledd Cymru, da ni'n reit ffodus. Mae gennym ni'r cynefinoedd hyfryd yma ar stepen drws. Ond, nid pawb sydd yr un mor lwcus. Felly, creu yr cynefinoedd yma, neu gwella ar y safleoedd gwyrdd yma o fewn ein cymuned ni yn holl bwysig. Yn enwedig wrth feddwl am yr cenhedlaeth nesaf, wrth gwrs. Plant yma ddim yn tyfu fyny yn y byd natur,
fydd nhw ddim gobeith i'r dyfodol. No. Bydd, does yna pwynt mewn achub rhywbeth os ydych chi'n gwybod amdano fo yn y lle cyntaf. A mae'n ddiddorol bod ti wedi sôn am y peth yna. Maen nhw'n gwau yn berffaith mewn i'r gwaith y ti wedi gwneud gyda ni fel mentor gyda Adfwyio Cymru. Falle dewn ni nôl at hwnna mewn munud. O'n i eisiau symud ymlaen, falle bod lot o bobl sy'n gwylio yn dynabod wyneb DOS 4C fel un o gyflwynwyr rhaglen Garddio mwy. Sut dechreuodd hynny i fe bod yn lle iawn ar y pryd iawn? Pa fath o hwyl i ti'n cael ar y rhaglen hwnna? Wel, nes i, mae'n wraig i, Sioned Rowlands gynt, Sioned Edwards wrth gwrs. Mi oedd hi yn cymryd rhan mewn rhaglen deledu Garddio, clwb Garddio. Oedd hi ar hwnna fel rhywun sy'n gosod blodau. Right. A wedyn, fel nathon ni symud tŷ, cychwyn magu plant, symud tŷ, chymod yr holl beth yna. Ag nathon ni benderfynu yn hytrach na gwneud y tŷ i fyny, mynd ar i symud i fewn i hen dŷ nain a taid Sioned. Ag hen ffarm ydi o sydd oedd angen lot fawr o waith. Ac yn hytrach na gwario'n amser yn trwsio'r tŷ a gwneud y tŷ yn barod fel bod ni'n gallu byw yn efo, nathon ni benderfynu sy'n ni'n byw mewn carafan static yn yr ardd, ac cychwyn gweithio ar yr ardd, hyn y tŷ. Diddorol? Ia, i'r gwrthwyneb i dwi'n meddwl o be fysa rhan mwyaf o bobl mwy call wrach wedi gwneud. Ond mi oedd Sioned a fi yr un mor excited yn gyda'r bod gennym ni'r cyfle o'r diwedd, bod gennym ni gardd ni'n hunain. Oherwydd mae hi yn diddori mewn garddio hefyd. Ac dwi'n meddwl, oedden ni wedi bod yn rentu tai ac erioed wedi cael gardd ni'n hunain. So oedd yr cyfle i gynllunio a creu gardd newydd yn ormod o demtasiwn. So nathon ni roed yn egni i gyd i fewn i'r ardd. Wel, mae'n patch yma rhyw acar o ardd. So mae o'n patch fawr. Ac nathon ni benderfynu bod ni'n mynd i gynllunio fo a creu y gardd newydd yma. Ac wrth gwrs, oherwydd bod yn Sioned y cysylltiadau teledu yma, nathon nhw glywed be oedd yn gynllunio ni a gofyn, wel, fysych chi'n mynd i gwneud rhaglen deledu am chi yn gynllunio a adeiladu eich gardd chi'ch hunain. A wedyn felly, dyna sut ddoth y rhaglen gyntaf, sef gardd Pont y Tŵr, cyfres o 6 rhaglen yn gwylio ni'n trio ac yn methu adegau ond yn llwyddo ar adegau eraill i greu gardd. Ac o hynny, fe ddaeth y cyfle i redeg, i fod yn rhan o cyfres Garddio, Garddio mwy, sydd erbyn hyn yn, flwyddyn nesaf fyny ar y 6ed gyfres, felly mae wedi bod yn llwyddiant ag yn brofiad hefyd. Ti'n meddwl bod, bod patrwm yn datblygu fan hyn o fi'n gofyn am newid hinsawdd. Ti'n meddwl bod dros y blynyddoedd hynny, ti wedi gweld shift neu newid yn y rhaglen ei hun o pa fath o bethau chi'n cyflwyno o ran fel bod y tywydd falle yn effeithio ar beth a pryd mae pobl yn gallu tyfu gwahanol bethau. Ydy elfen cynhesu byd angen newid hinsawdd wedi dod mewn i'r cynllunio rhaglenni hynny hefyd? Yndi, ti'n gwybod beth, sy'n ni'n dweud bod o. Da ni'n reit lwcus efo'r rhaglen a'r tîm sydd tu ôl i'r rhaglen. Cwmni da sydd yn rhedeg y rhaglen, a mae'n dîm go dda o bobl yna sydd da ni gyd o'r un meddylfryd. A bod gennym ni gyfrifoldeb i hybu garddio cynaladwy. A dwi'n meddwl bod dros yr 5 cyfres diwetha yma, mae pethau wedi symud mwy a mwy tuag at hybu'r ochr gynaladwyol o arddio. Da ni'n hybu garddio organig, da ni'n hybu creu cynefinoedd
os oes yna gyfle i blannu coeden yn yr ardd, da ni'n argymell bod pobl yn plannu coed cynhennid yn hytrach na coed sydd wedi dod o wledydd eraill. Mae'n yn sicr sylfaen i'r rhaglen sydd yn symud Garddio tuag y ochr mwy gynaladwy. Sydd yn gret, oherwydd mae rhaid i pethau fynd yn y cyfeiriad yna. Yn union, ie. A dwi'n meddwl bod Garddio i ryw raddau wedi newid yn yr 15-20 mlynedd diwethaf yma, ers yr gardd bywyd gwyllt cyntaf oedd yn Chelsea rhyw diwedd y 90au. Chris Baines, dwi'n meddwl, oedd yn gyfrifol am yr adeiladu'r ardd yna. Ac doedd pobl erioed wedi clywed am garddio bywyd gwyllt o'r blaen. Oedd garddio yn rhywbeth wedi'w angori mewn systemau Victorianaidd a'r syniad yma bod rhywun yn meistrioli yr ardd yn gyfan gwbl, pob elfen ono fo. Popeth yn daclus mewn reisi. Ia, popeth yn daclus, dim chwyn. A chymod, i ryw raddau, da ni wedi bod yn garddio fel hynna am flynyddoedd, ond mae yna newid wedi digwydd, a dwi'n meddwl bod pobl yn cychwyn mynd yn ôl gyfnod cynt. Os ydych chi'n gallu gael efo'n garddio gwerin, mae yna arddangosfa arbennig yn San Fagan, tu allan i Gaerdydd, o rhes o dai a gerddi hefo'r tai yma. A fel mae'r tair tu fewn a'r tu allan yr ardd hefyd wedi newid dros y degawdau. Ac o'n i'n meddwl bod hynny'n yn ddiddorol iawn gweld sut mae pobl yn defnyddio eu gerddi. Wedi symud o'r syniad bod i'w gerddi nhw yn i'w cynnal nhw, yn cynnig bwyd, ffrwythau, llysiau, yn cynnig ardal ar gyfer cadw anifeiliaid, ieir, moch, i gyd yn rhan o rhyw fywyd fwy cynnaladwy a fuodd yn y gorffennol. A wedyn, yr symudiad yma wedyn tuag at garddio lot mwy lle dydy pobl ddim yn dibynnu ar ei gerddi am fwyd ag cynnal i'w hunain, bod yn rhywbeth fwy o sioe hyfryd a dyna fo. Mae'r syniad yma o arddio bywyd gwyllt wedi dod allan o hynny, lle mae pobl yn cychwyn gweld yn gerddi ni fel gwarchodfa natur bach. A bod mae hynny'n hollol wir, oherwydd mae'r ffordd da ni'n ffarmio, mae'r ffordd da ni yn edrych ar ôl cefn gwlad yma yng Nghymru wedi newid yn aruthrol dros yr 60 mlynedd diwethaf yma, ers yr ail ryfel byd. Da ni'n colli 95% o'n perllini traddodiadol ni, da ni wedi colli 98% o'n dolydd blodau ni. Cynefinoedd sydd wedi diflannu o gefn gwlad, ac yr unig le lle mae posib gweld rhai o'r cynefinoedd yma, mai dim ond bach ydyn nhw, ydy yn ein gerddi ni. Ac, os ydych chi'n cyfuno yr holl erddi sydd yng Nghymru, maen nhw'n gorchuddio ardal dipyn mwy na'r holl warchodfeydd natur, a'r holl ardaloedd gwyrdd sydd gyda ni. Felly, os ydych chi'n edrych ar eich gardd chi fel rhan o'r ecosystem, fatha stepping stone bron iawn yn y tirlun, bod bywyd gwyllt yn gallu symud o un ardal i'r llall, o un gardd i'r llall, pan bod ni yn newid y ffordd da ni'n cynnal a chadw yn cefn gwlad, bod bywyd gwyllt wedyn yn gallu ymledu allan o'n gerddi ni yn ôl i fewn i
gefn gwlad. So mae gerddi ni yn hynod o bwysig wwan ar gyfer bywyd gwyllt. Ie. Ac mae... bod y ffigur yna, mae'r ffigur yna'n eitha syfrdanol bod nhw'n cyfro fwy o le na'r gwarchodfeydd natur, ond ni ddim yn ymwybodol o hwnna o gwbl. Yndyn ma' nhw. A chi'n gwybod beth arall sy'n bwysig hefyd ydy yr cysylltiad, fel o'n i'n sôn am gynt, y cysylltiad mae pobl hefo byd natur. Yn ein gerddi ni ydy'r lle cyntaf da ni'n dod fewn i gysylltiad efo byd. Ac dwi'n cofio tyfu fyny yn Ninbych, dwi'n cofio pob darn, pob cangen ar y goeden oedd yn waelod yr ardd. O'n i'n gwario gymaint o amser yn dringo'r goeden yna. Ac dyna sut mae rhywun yn magu balchder a parch tuag at fyd natur hefyd. A wedyn, os ydych chi'n garddio, os ydych chi'n tyfu llysiau chi'ch hunain, mae creu cynnyrch allan o'r pridd, ellech chi'n bod yn agosach at natur na wneud hynny. Felly mae symbiosis mawr yna rhwng byd natur a'n gerddi ni. Ac beth sy'n ddiddorol yn sicr dros y 6 mis diwetha yma ydy sut mae gerddi pobl wedi dod yn fwy a mwy pwysig. Yn bendant, ie. Oherwydd Covid, mae'n gerddi ni wedi bod yn baradwys i lot fawr o bobl yn ystod y cyfnod clo. O wedi dysgu sut i arddio, lot o bobl yn dysgu am y tro cyntaf. Lot o bobl efo chydig bach mwy o amser ar ei dwylo wrach i allu garddio. Ond efallai yn gweld yr manteision o cnydau nhw eu hunain. Beidio gorfod dibynnu ar y siopau gweithio. A bod y bwyd yn blasu'n well. Bod y bwyd wedi trafeilio metrau yn hytrach na milltiroedd. Felly mae lot o ddiddordeb wedi bod mewn garddio yn sicr dros y 6 mis diwethaf yma, ac da ni'n sicr wedi gweld hynny efo rhaglen dyledu. Ond hefyd, hefo gwaith efo'r Ymddiriedolaeth Natur hefyd, mae ysgolion yn newid, mae athrawon yn newid y ffordd maen nhw'n dysgu, mae'r pwyslais ar dysgu yn yr awyr agored, dipyn mwy o beth ywan. Cwricwlwm newydd yn dod i fewn i Gymru, mae'n hyd yn oed fwy o bwyslais ar hynny. Lot fawr o ysgolion ar ei ôl, ond mae yna rhai ysgolion sydd yn gwneud gwaith arbennig o dda yn sicrhau fod y plant yn cael bod tu allan bron iawn gymaint a maen nhw yn y ddosbarth. Ac mae yna gyfle arbennig yn fan'na wrth symud ymlaen. Oherwydd, mi fyddwn ni yn ymddiried yn yr cenhedlaeth nesaf ar rhywben. Ac dwi'n teimlo'n ffodus iawn bod ni'n cael y cyfle i weithio efo'r cenhedlaeth nesaf. Nhw sydd yn mynd i etifeddu beth da ni wedi greu. Mae gennyn nhw ddyfodol hollol ansicr, a dwi'n deud hynny fel tad hefyd. Dwi yn pryderu. Dwi wedi pryderu ers blynyddoedd am beth i'r blaned a yr ffeithiau da ni'n gael a'r systemau bywyd sydd gennym ni weld yn bod yn mor hollol anghynaladwy. Ond dwi hefyd yn teimlo yn gryf bod rhaid i ni newid yr ffordd da ni'n siarad amdano fo. Mewn byd cadwraeth natur, mae bob beth yn negyddol. Da ni wedi colli hyn, da ni wedi colli llall. Mae niferoedd hwn yw i lawr, mae niferoedd adar ar i lawr, mae ni wedi colli 98% o hyn, 60% o'r llall. Mae'n anodd droi'r newid y narratif yna o fod yn negyddol i ysbrydoli pobl i wneud rhywbeth i newid y sefyllfa. A dyna'r her mwyaf sydd gennym ni o'n blaen ni, cos dydy hynny ddim yn hawdd o gwbl.
No. O ran, just am y ran olaf o'r sgwrs, i ti wedi bod yn mentor gyda ni nawr yn Adfwyio Cymru am cwpl o flynyddau. Pa fath o prosiectau i ti wedi gweithio arnyn nhw? Pa fath o grwpiau i ti wedi helpu? I ti wedi gweld rhyw fath o newid yn y cefnogaeth mae grwpiau i angen? Fyswn ni'n mynd bod fi wedi gweld newid. Dwi wedi gweld bod yr angen yn bodoli oherwydd yn gweithio efo'r Ymddiriedolaeth Natur, yn gweithio efo grwpiau cymunedol, yn gweithio efo gerddi cymunedol. Felly dwi'n gweld bod yna unigolion a grwpiau o fewn y gymuned sydd â angerdd i greu byd gwell. Felly dwi'n meddwl bod o'n beth newydd, ond be dwi wedi ffeindio wrth weithio efo Adfwyio Cymru ydy bod yna rwydwaith o bod yna gymuned o bobl bod nhw'n gyd-gyflwynwyr neu'n fentoriaid efo gymaint o brofiad a gymaint i roi o ran gwybodaeth. Bod yna gyfle yn fama i weithio hefo'n gilydd i greu rhywbeth sydd yn mynd i fod sydd yn mynd i newid pethau ar gyfer y dyfodol. Dwi ddim wedi bod yn gweithio hefo Adfwyio Cymru ers yn hir. I ddweud y gwir, nes i'n clywed amdano nhw tan rhyw 2 flynedd yn ôl. Dwi o dan yr argraff, dwi'n gwybod os ydy hyn yn iawn neu ddim, ond bod Adfwyio Cymru wedi bod yn fwy presennol yn ne Cymru neu mae wedi falle yn y gogledd. Dwi'n gwybod hynny. Erbyn hyn, mae'n sicr fwy o wybodaeth amdano fo. Ac mae o'n gret, mae o'n wych oherwydd be dwi wedi ffeindio ydy, dwi'n meddwl am un o'r prosiectau nathon ni hefo cymuned Licswm yn Sir Fflint. Cymuned ddwyieithog, oedden nhw'n gweithio hefo menter iaith Sir Fflint a Wrecsam, ac mi oedd gan menter iaith grant gan yr loteri. A wedyn, fe greuwyd y cysylltiad rhwng grŵp cymunedol a menter iaith, yr Ymddiriedolaeth Natur, lle o'n i'n dod i fewn, ond yr un peth nath glymu'r holl bethau at ei gilydd oedd Adfwyio Cymru. A'r gallu yna i dalu mentor, i weithio hefo'r grŵp cymunedol, i ddatblygu syniadau, i ddatblygu cynllun ar gyfer i'w gardd cymunedol nhw. Gath ei oriannu gan y loteri ac fe ddoth â menter iaith rhyw elfen hyfryd o ddwyieithog o fod yn ddwyieithog i fewn iddo fo. Felly, yn yr ystyr yna, yn yr enghraifft yna, be nath Renew neu Adfwyio Cymru oedd creu y cysylltiad. A chymod, mae'n gymaint o bobl ffantastig o gwmpas yn trio wneud y peth iawn. Da ni jyst angen siarad efo'n gilydd, da ni angen cydweithio. Dyna lle dwi'n meddwl mae Renew, iddo fi'n bersonol, dyna lle dwi wedi gweld o yn tynnu lluniau at ei gilydd ac yn creu cysylltiadau rhwng pobl. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weithio efo Adfwyio Cymru fwy a mwy yn y dyfodol oherwydd mae yna fwy a fwy o angen iddo fo fodoli. A mae'r grwpiau o hyd yn dod mewn ato ni, o'i wastad yn cael yn syni cymaint o grwpiau sydd dal allan yna sydd eisiau help o ryw fath i daclo rhywbeth yn ei cymuned ei hunan, so mae hwnna'n dda i glywed, y beth. Yn sicr. Bron ar ben, gallai ddweud diolch yn fawr iawn Iwan am amser heddi a yr holl sgwrs a'r holl enghreifftiau ysbrydoledig i ti dio i ni. Felly diolch yn fawr i ti. Croeso, Dennis, croeso. A diolch i Adfwyio Cymru hefyd. Diolch. Fawr. Dyna.